Bir araya toplansanız diyorum. O şekilde çekemem ben sizi. Birinin bacakları görünüyor. Birinin yarısı görünüyor. O sende kızım. Yere değmiyor ayaklarım. Abin yarısından bahsediyorum. Senden değil. İyi, onları değiştirmedin mi? Lütfen sahneye alalım sizi sevgili artistlerim. Anne zehirleneceğim. Sahnedeyiz. Zehirleneceğim. Çok kibarsınız. Toplanın. Anne gözünü seveyim. Şu oğluna bir şey söyler misin? Anne. Şu oğluna bir şey söyler misin? Oğlum. Bir şey lan bir şey. Murat bak sen yanarsın. Benimle dalga geçme. Nereye yanıyorum oğlum? Kızım kalk oradan. Gel buraya. Tamam lan. Tamam ben yanmayayım tamam. Nefes al. Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bana bunları Bir tek 7'ye sormayız. verdi. Bir dakika. Söyleyeyim mi? 7'ye Bir dakika verdi. çek lan. Ayağın kaldır kızım. Maşallah bize. Kablolar bir tarafta geziyor. Annenin laptopunun kablosu ve der ki ne? Laptopumun kablosu bozuldu. Laptopumun yuvası. Ağzına gözüne basarsanız öyle olur tabii. Anne. Evet laptopumun şarjı bozuldu lütfen. Çorum leblebisiyle alınmıyor bunlar. Parayla alınıyor. Evet. Yani ben bozmuş olabilirim o kabloyu. Evet arkadaşlar uzun süredir oynamadığımız bir oyun oynayacağız. Bu arada iskilit olmasıyla da alınmıyor. Parayla alınıyor. Olsa da yesek şimdi script olması. Bu saatte kilo yapar. Anneme zaten çok Ben var. kilo almadığıma göre sorun yok. İskilit olması. Kilo yapıyor mu? Yapmıyor hayatım. Yapmaz. Ya nasıl Bak, yapıyor benim de gözünü benim. seveyim. Yediklerim Hayır. buramı oturmaya başladı. Bak, Şuramı dinle lan, dinle. Sen orayı İskilit taklidi olmasa- yaptın hiçbir şeyin yok çünkü. Lan bu bana var ya ağzına ayakkabıyla vuracağım ha. Kaç numara? 40. Beğenemedin mi? Benim. 43 oda. Seninki oğlum mezar gibi. Ne fark var? 3 fark var. Baba bu neydi? Mezar gibi. Neyse ki fark var yoksa ayakkabı koymaz Ya, giyerdi. bir de fark var ha. Vallahi benim ayakkabılarım lan elbiselerimi giyiyordu bir ara. Allah'tan elbise de geliyor şimdi. Aa gömleklerimi giyiyor yine. Gömlekler geliyor da öbürleri küçük geliyor. Bunları bana niye verdin? Kızım onları güvende tut. Hayır hile yapma. Şimdi bunu döveceğim. evet oyunumuza gelelim arkadaşlar. Videoyu bitirelim lütfen geçelim. Ben bu zaman Ama kor dedin bana. Evet oyunu açıklıyorum. Onun içinde kağıtlar var. Beni ısırdı. Dinle. O Beni kağıtları ısırdı. kuray Yok beni ısırdı ama. herkes çekecek. Geçmez oraya boyu. Kendine ne çıkarsa onu karşısındakine anlatacak. Çakam. Tamam. Yeme içme challenge değil miydi bu? Yok hayatım yemekli içmeli değil. Önce ben çekmek istiyorum o zaman. Tamam çek oğlum. Ben lan. Ben çekmek Uzat- istiyorum. Ben onun yerine çektim. Hayır ben Hayır, o çekmek çeksin. istiyorum. Ben bunu çekmek istiyorum. Bunu göstermeyeceğim değil mi oraya şimdi? Sana Bir tane al, bir tane. Bir tane Yap. al. Getir şuraya Ben göster. anlamadım oğlum. Baba. Yeme. Ne? Baba Yediğini şimdi bir çek. o taklit edecek, sen de onun ne Hadi olduğunu oğlum. diyeceksin. taklit ne? et. Sen ne Ciddi diyeceksin? misin? Ciddiyim. Oğlum yemek var içmek yok. Kameraya Bir şey önünü yap. dön. Hayatım sen bileceksin. Bilemeyen kaybeder. Ben görseydim yüzünü. Sen bu tarafa gel Murat biz görelim lütfen. Genelde şöyle oturuyor bu namussuzlar. Ya bir dakika konuşmadan anlatacağım değil mi? Böyle hareketlerini anlatacağım. Evet. Tamam nesli tükeniyor. Hayır konuşma. Konuşmadan anlatacağım. Balon. Balon. Baba. Hayvan da zaten bir Baba. balon. Biz balonlara Sen konuşmayacaksın. diyoruz. Balon diyor hayvan mı balon? Söyle Ya bir bak, ipucu dur. verebilir miyim? Ben- Sus lan. Bak, senin yararı neydi baba? Söyle sen karışma. Çok benzedim baba. Kedi lan. Ne yapıyor? Baba böyle kedi görmedim ben hayatımda. Kedi değil mi lan bu? Kediye benzer halim mi var? Tavşan lan. Havuç yiyor bu. Aynı sıra sana da gelecek demedi değil mi? Çölmek gitti bak çocuğa. Oğlum çölmek Ne yerine. dediğini anlamaya çalışıyorum. Dur. Oğlum hareketlerini yap. Tamam maymun. Kırıldı çömlek. Oğlum baban bilmediği için bulamaz ki ne olduğunu. Baba Oraya lan, bambu oraya. yer bambu. Bambu lan bu. Ne bambusu ya? Bambu hayvan mı? Hayır bambu yer dedim ben. Yer Ben bambu. gidiyorum çömlek. Şey lan şey. Dur oğlum bir daha yap bir hareketini. Sesini çıkardı oğlum. Nasıl çıkarayım ben hayvanın sesini? Panda lan panda. Bildi. Tabii senin onu bilmen bir çölmeye mal oldu. Baş çölmeye Çölmeye gitti. geçti. Çölmek yarın düzelir de televizyona vuruyorlar sana. Valan malanı vermiyoruz ki. Şimdi konuşuyoruz. Onu kameraya göster. Ne Baba, hayatım? anne değil, Getir görelim lütfen. Bunu bilmez lan bu. Ne lan?
Yapalım lütfen. Nasıldı lan o? Oğlum iyi bak. İyi izle. Atıyorum ha. Çok billah. Tamam Baba. hayır. Tamam. Tek atacağım. İnanıyorum tek atacağım. Baba. Sen sus sen sus. Öyle Ziyarete ama. gelen arkadaş kimdi? Kim? Eda yardımcı mı? Eda Yardımcı. Eda'cığım izliyor musun bizi? Evet Sevgi Oraya Keleş. gel. Çok teşekkürler. Tamam izlediğin için çok teşekkür Eda ederim. Yardımcı ve Sevgi Keleş'e selam gönderiyoruz. Sevgi Evet Keleş, devam Keleş. edelim. Keleş ben Keleş. akşam. Ne alıyoruz? Şimdi bunu tarif edeceğiz. Hayvanı alalım. Nasıl? Baba. Hadi canım zıpla. Ana bildim bu çatal. Senin var ya. Eşşoğlu eşek. Çatal bu çatal. Kibar olalım lütfen. Başlar ki bana ha. Çamaşır suyu mu? Lan. Oğlum çamaşır suyu nasıl bir Biliyor da hayvan söylemiyor. oluyor? Söyle lan. Çekirge. Aha bildi lan. Niye biliyorsun? Kurbağa gelmedi ya ben bırak kurbağa çekirge taklidi. Ben kurbağa diye bekliyordum ya. Çek oğlum. Çek. Abi. Bu Canım sen de. abi. Ben bunu kurbağa zannettim. Arabalar. Uğraştırıcı adama sen Bak, bana ayağını olmadı. kaldırdın. Baba yanıma gel baba. Görelim lütfen. Bu ne? başka? Ne lan? Hadi yap bakayım. Ben bilirim kesin. İkinci de bilirim. Sen kalk oradan. Hocam. Allah belanı. Nasıl ya lan bu lan? Bu hayvan et yemiyor mu? Evet yiyor. Bilsin. Sırrımı öğrettin. Çabuk bil de kurtul. Eti goril. Goril et mi yer kız? Ne lan bu? Sen bileceksin ben de. Isır oğlum bilene Yara kadar. ısırdı lan ayağımda yarayı manyak. Bilene kadar ısırabilir. Vampir. Vampire benziyor yani. Ne gerek? Çarpışma lan. Tamam oğlum bir nefes aldır adama. Gidiyorum. Ses çıkar ses çıkar. Oğlum o öyle ses çıkarmıyor. Ne saldırırken bir izle bakayım. Ben seninle çok belgesel izliyorum. Başla da anlat. O kedi gibi ses çıkarıyorsun sen şu an. Daha gururlu ol böyle. Ne yapayım ben orası ses çıkarıyorum. Ney? Kedi türünden He mi? kendi türünden bildi çocuk işte. Panter. Yok pembe panter. Kutup ayısı lan. O da mı ya lan? Yapma bir daha. Sıra sana da gelecek demedi de. Sana ne? Tamam sen Ah, razı. pençe- Evcil goril. Dur mısın bir dakika. Sen Ya sus bak kızım. öyle abi. Sen kaç kızım. Hayır lan. Baba Hayır. kedi türünden kedi. Oğlum babana anlat. Aslan. Yaz bunu. Ne? Hadi canım. Vallahi mı? Yaz bunu buraya. Kaplan. Bildi tamam. Tamam, Çek, sıra çek, sen. çek. Çek. Baba çek. Çekmesek olmuyor. Bir örnek Dolu çıksın yolu var ya çekse. şempanzeye kadar Oo, diyeceğim. daha bir sürü var la. Anne. Ya bana bunu yapma bak. Ne çıktı ki? Allah. Lan. Yap hadi baba. Ne ya? Hadi. Şans al. Ne diyorsun? Seni var ya. Yunus Hacı. Nasıl yapacağım lan ben bunu? Allah. Lütfen alalım şekilleri. Piste alalım. Piste alalım piste. Aa! Bu bozayı değil mi? Ağzına tükürür seni. Getir kız terliği. Yok tellik mellik. Tarif et lütfen. Uf. Oğlum buyur sallayın. Hayır bakma. Konuşmak yok yapmak var. Sen var ya sen bittin Hani oğlum. konuşmak yok. Ben oğlum. Onu örümceği yüzüme koymadan önce düşünecektin. Arkadaşlar Happy Kids Games kanalında beni çok fena korkuttular. Hıncım almam Hareketler lazım. var. Hakikaten ben bunu yapamam ki şimdi. Devam edelim lütfen devam. Şöyle Ana! yapayım. buldum. Bu fok balığı. Ağzına terliği ver lan bana. Hayır yok öyle haksızlık yapma. Ne lan bu? Tarif Fok et. balığı. Terliği ver terliği. Ağzına terliği çek. Telik melik yok tarif et. Ne olduğunu anlamamız lazım. Telefon. Hile yapma. Yaptık ya lan. O çocuk çölmeğini bile kırdı tarif et. Hüddeti yapamıyorum ki. Görme lan. Baba sallan. Vak vak. Lan hocam. Ana çekirge kız bu ben bunu bildiğim. Karınca yiyen bu. Ana bir daha yapsın bileceğim ya. Hadi bir daha yap bilecek mi? Hadi ama sen. Oğlum yaptığımın adı ne? Çekirge. Oğlum Anne yaptığımın de adı ne? Hile yapma. bir tur Yaptım daha lan. görmek Yazık o istiyor. çocuk çabaladı. Yaptım ya. Bir Bir kere tur daha yap da görmek gitsin. istiyor. Böyle olmuyor ki böyle taklit yap. Bu ne? Bu ne? Tamam. Bil lan. Güvercin. Bildin.
Bilmedim. Lan çelik nerede? Güvercin ama taklit yapamıyor ki babam. Güvercin bak bak değil mi ötüyor lan? Konuşuyor ama hile yapıyor. Hadi güvercin bak bak değil mi? Hadi. Bir tur daha istiyorum ben. Ben savunmuyorum artık. Bittik. Anne bir tur son ne olur savur. Lan var ağzına var ya vallahi bir çarp. Kaç. Hayatım bir kerecik daha yap. Yaptım Son. ya lan, elli Tamam kere bu yaptım. sefer sana destek Lan. çıkacağım. Hadi. Vah vah vah. Tamam. Ku. Ördek tamam ama. Bak nasıl biliyor görüyor musun? Ben oynamıyorum ben şu tek görüyorum burada. Çek lan çek. Ben oynamıyorum. Sana dedim bildiğin. Abi ben oynamıyorum ama ya. Kızım getirmeyin. Bırak çocuğu sıra onda bırak. Tamam. Baba bırak buraya İn gelsin. in üstünden. Kalk yavrucuğum. Bak şu. Ana hiç tek görüyorum. Şiddet yok Anam, oğlum. O tamam. boş bidon. Boş ses çıkarıyor. Kalk. Hadi. Ortalığa bak arkadaş. Seçiyor mu? Kanka. Ay, lan. Nurettin. Ney? Seç gel. Kaç dakika ne oldu? Abi. Bitir hakem. Hakem oynuyor. Bili. Al. Tekine. Ne? Tarif et be abi. Görelim. Yok canım ben bunu nereden yapayım? Ne o? Bak şimdi nasıl kafa atıyorum izle. Ne kafası var? Bu ne? Babam bilecek. Bilemedim. Süsü lan bu. İnek. Yeter kafa vardı. Bildi saydım mı oğlum? Neyi bildin sen? Ben bir şey bilmedim. Süsüyü dedin. İnek. İnekler süsmez ki. Nurettin. Aferin. Çabuk bildi. Sıra son babamda. O işi geçeceğim. Ben bilmedim ki. Bildin. Vallahi Süsüyü bilmedim. dedin. He? İnekler süsmez ki. Boğalar süser. Boğa mı? Seç kızım. Seçtir babana. Ben seçeyim mi babam yerine? Seçsin mi? Evet. Kabul etmem ki hoşuma gitmez. Ben anlamam. Çıkanı yapacaksın. Ben bilmiyorum bunu. Geti. Ne o? Hadi Ne? baba. Hadi baba. Ne? Aa, kağıt. Geti. Ne Baba, diyorum ben de? yeme. Bana göster bana. Ne şey yapıyordu lan bu? Vardı kız. Tamam. Al, bunları yaz bir kenara. Hadi geç. Dört ayak. Bence 4 ayaklı bu hayvan. Galiba. At kurbağa. Kurbağa mı? Ne oğlum ne? Bana. Oğlum ne la bu? Anne. Anne bu tespih çekiyor. Bu nasıl hayvan ya? Hayvan iyi şeye geldi. Yapmayın. Oğlum bu hayvanın adı ne? Anne bu hayvan ne? Dur. Vallahi var ya bir denesini çıkaramazsam kafasını yarar ha. Sen de tehdit etme çocuğu. O sana hiç öyle yapıyor mu? Senin var ya başlayacağım. Biyo bidon alıyorsun, biyo tellik alıyorsun, biyo tespih alıyorsun. Hile Oğlum. yapıyorsun sen. Bir daha yap da Bu hayvanın adı neydi oğlum? görmedim ki bir kere daha göreyim tamam. Tamam mı bir kere daha göze? Dur göster 4 ayaklı. Şuraya geç. Ama anne ha tehdit alıyorum. Biliyorsun Tehdit ya. alıyorsun. Tehdit olmaz. Adı ne lan? Adı ne lan? Anne. Hayır. Ne hayır lan? Ne hayır o? Lan? Ana mesaj gelmiş. Sana ne? Baba Şöyle ekstra çıkaralım. şuradan mesaj gelmiş. Hayatım. Ne hayatım lan? Orada. Bu fare. Arkadaşlar bizi izlediğiniz Yazın bunu için bir kere. teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.